मुझे खबर मिला है कि जो हमारा पुराना राजभवन था, वहां में एक five star hotel बनाया जाएगा। सब चीज पैसे के लिए नहीं हो सकता है, सब चीज प्रॉफिट के लिए नहीं हो सकता है। Thaisa bo Tiprasa ni raja khe Kolkata no huk phalia sak borok choba khlai maya. Even bo thangwi nangkhe London bai America thangwi bo justice twi Netherland o thangwi fight ma khainai bo. Norok le sai de makha, tabuk belai kheno tei social media o viral wngwi tongkha Tripura haste o belai kheno tei o video hai khe bo o kok belai kheno tei trending choli tongma rok bo chwng khnakha. Tabukni o jora rogo jeta chini Tripura ni hai khe ba kwcham Rajbari o hotel swnamjakna nai tong hinmani abo le bwswk jora tei kubui tei nwng bo saimaya bo bo saimaya wngkha khe o video no full naidi tei nwng bo nini family rok no o video share khaina bo ta pokdi, nini dol rok no bo share khaidi, jodi se norok o video no like khai hwnkhe like khaidi. Video no skip khaiya karwi pura naidi, jodi se norok video no cut khai khe norok kun phano buji manglak. Chwng tini o jaga tamni kokno sana nai hin tong ba tabuk social media o belai kheno tei viral wng tongkha kwcham Rajbari no hotel swnamjakna nai tong hinmani, abono tei le kwbangma borokno tei kok ukuluk tei hai khe ba hamya saka kaham saka jotono tei jani je sai tongma rok bo chwng khnakha. Tabuk chwng bo saimano tei yasi pasta soman kwrwi hinmani he diba. Tabuk bubu kubui bubu chengara abo bo chwng kaham khe saimaya ko tei kaisa kok chini Tiprasa rok khe chaya nwngya karwi tei kwcham Rajbari o hotel swnam riya hinwi tei jaga jaga line bachai protest khai tongma rok bo chwng nukha. Abono tei le bubagra bo kaisa kokno sakha tei ang bo chesta no khai tongo hai khe ba chini Tiprasa rokni bagwi omono chwng narwknani bagwi chesta ma khailainai hinwi. Tei baksa Tiprasa lukurok khe bo sai tongnai khe tabuk MP Kriti Singh ni se tabuk sorkar wngkha khe bo khe tangwi chup khe tong tei omo bo bono problem solve khainai tei clear khai rwi man bwla borokni se government borokni se sorkar wngkha khe Tiprasa rok le tamni bagwi protest khaina nang ba. Tei tabuk je party choli tongmani khe BJP plus IPFT omo se party choli tongkha khe Tiprasa rok le tamni bagwi protest khaina nang ba borokni yago se sorkar hwnkhe he diba. O kok Tiprasa lukurok baksa sai tongma rok bo chwng khnakha. Obono tei le Tiprasa lukurok le tamoni bagwi protest khaina nang abo bo norok kaham khe bujinani tei omoni kwnwi kwcharo tamo tong. Tei baksa borok khe ba bubagra no belai kheno tei hamya sai tongkha. Mungsa bo khaimaya tei samung kaisa bo tei pot charimaya bo wngkha nang nungyani mang Tripura o phainai tei Tiprasa rokno nosto khainani bagwi mang phaio rok hwnwi nai baksa Tiprasa lukurok bo sai tongma rok bo chwng khnakha. Au omo le chwng bwswk jora tei kubui abo bo chwng saimaya. Tobo je chini mokol bai nukmani khe khe chini bubagra tabuksa jora tei kun phano samung hamya khaiya kho bo Tiprasa rokni bagwi mokol mwktwi khiklai tei choba khai tongma rok bo chwng nugo. Laithangna salo kaisa video belai kheno tei manphili o hai khe ba belai kheno tei social media o viral wng tongma rok bo chwng nukha tei Hardon Debbarma je bubagra no kok khilai samani jodi se bo soi soi raja tei Tiprasa rokni bagwi choba khaina hwnkha khe bini Kolkata ni jaga phana nangnai hwnkhe se bo soi soi raja tei Tiprasa rokni bagwi choba khai manai hwnwi kok sai tongma rok bo chwng khnakha. Au omo le bwswk jora tei kubui abo norok video ni display o nukha khe sai mano tei Hardon Debbarma je kok samani. Hwnkhe bubagra khe chini Tiprasa rokni bagwi chirigwi khorang kiphilwi kok sai tongwi le ba he diba. Joto rok Tiprasa rok thansa wngdi aboni bagwi no chwng protest khailainai tei o je kwcham Rajbari no chwng hotel swnam riya, nwng bo ang bo nogo aswk ta tongdi, jotono bachainai tei Tiprasa thansa khe tei chini Tripura ni joto tei power phunuk lainani tamo hini he diba. Jodi se nwng bo nogo aswk tong khe chini dopha salsa he khe ba kosok thanai, aboni bagwi no nwng bo nogo ta aswkdi, chwrai hindi okra hindi chwng jotono thansa khe tei bubagra no logi rwlainani tei protest bo khailini tei chwng justice bo sanlini tei chini Tiprasa rok je sadok pidok wngwi tongjakma rokni tei a kwcham Rajbari o hotel bwswk jora tei swnamjakna nai abo wngkha kubui no tei a jaga hotel swnam riya hwnwi sakha bubagra tei joto Tiprasa thansa khe tei omono twi no justice sanani tei protest bo khaini nangnai hwnwi bo sai khna rwkha bubagra he diba. Jodi se norok o video no chajak tongkhe like tei share khaidi tei chwng joto Tiprasa nogo aswk ta tongdi jotono tei ongkhordi tei chirikdi khorang tisadi. Omsono chini Tiprasa rokni thani lama. Jodi se nwng nogo tini asugwi kirijagwi thwi tongkha khe, chini dopha salsa kwlwk thanai, nwng bo muitu narwkdi he diba. Aboni bisingno nwng o video no like tei share khaidi. Nwng khoroksa share khaima baino tei masa nok nukhungni borok bo saimana wngthung o video nugwi he diba. Tiprasa aiglok twng Hardon Debbarma tam tam kok saka chini bubagra no tei a video clip kisa nainai di. Next video malainai kwtal kwtal update tubui. Soi soi bo Tiprasa ni raja khe Kolkata no huk phalia sak borok choba khlai maya. Even bo thangwi nangkhe London bai America thangwi bo justice twi Netherland o thangwi fight ma khainai bo merger agreement twi. Ang norokno bwsa hisabe bani Bai hisabe sai tongo, norok YTF ni bahar tongmani, norokni je yaphang leader ni bokhorok kwrwi, dophano phiyokmano lama kwrwi, Pradyut ji aboni bagwi nono waire wai sai tongo. Norok osoi osoi baharwi thwina lama ta thandi. Thangwi tong se choba khlai nangnai. Ose nang nungya jaga choba khlai tam khlaina sadi takhurok bukhurok. Tabuk norok o jaga prosasonno tongmani. ADC nang yago prosason tongo. A chini rajani hukumu mukumu hini norok memorandum montri malai di. Tamni malainani o Pushpabanta 5 koti wngkha, 5 koti ADC nangkhe o ADC ni rang bai chwng painangnai. Ha? Ning ADC bhavan somsi tabuk Agartala o. Aro Tiprasa rok ADC bhavan khlaiwi nangkhe nwng bo ogo khlai di ta, nini ADC tourism tong le. Ha? Nwng nangkhe personal oro phano paina thun bo bini bo rang tongkha khe 5 koti khe borok tong Taj Mahal o phalo wngkha khe phal tongkha khe rang le saimaya bo. Abo just news media ni bising khnama se. Ebong agreement khe ADC narwgwi agreement khai wngkha khlai di ta. Karon tamni hwnkhe nini TTADC no se rokha khlai maya, oro tabuk omono twi se andolon khlai tongmani, omo nitsok chini borok soso komono lama sin tongo. Ang tini o protibad khlaimano sai ang samaya. Norokni prosasonni system norokni je wngkha se chaya. Nokni mothani ideology se chaya, movement khaima se chaya. Tiprasa rokno sokomon lama mang slango, tatal mang, tatal mang, tatal mang sai lama pherik lango. Tabuk Pradyut ji tabuk thangwi Delhi samani obo twi se ang tini so. O kuchuk bontoni satni ang tangwi sa kha kai. Ang serai serai miya Dainik Songbar nukha, 29 tarik miya o Dainik Songbar ang pori naikha. Ebong Facebook o nukha bo. Discourage kok. Delhi chini